nan tacicie. Den kumpuakan satiok kato, bijo nan baserak, indak tacotok dek ayam, dalam lipek jadi dandam, indak bakasumat. Den kumpuakan satiok jawek, cirik nan tapanca, indak tamakan dek anjiang, dalam karuik jadi kusumat, indak mandandam. Kok kato hanyo baso-basi dalam pantun jo pituah, jadi basi indak batuah. Kok jawek hanyo gurindam dalam sambah-manyambah, jadi sampah indak babuah. Kok lai bapadang lapang jo alam leba, balubuak budi balawik aka, bijo jo cirik samo baguno, bijo nan tumbuah mambaleh jaso. Aua Kuniang, 0752, 11 Oktober 2017, Sutan Rajo Pamuncak dalam puisi Bahasa Ibu, Bahasa Minang.